Así fue encontrada con la ayuda de un dron de imagen térmica una niña de 10 años tras ser reportada como desaparecida. La pequeña Peyton Santignan había sido vista por última vez alrededor de la hora de acostarse el sábado por la noche en su casa. Our office was notified that Peyton was missing. The family and neighbors had already been looking for her for about an hour. Las autoridades dicen que caminaba sonámbula por un bosque cerca de su hogar. Tras enterarse de lo ocurrido, este hombre no dudó en prestar su ayuda profesional. We staged up and got everything set up, set the generator up. We had a big flat screen TV. Con esta tecnología, Clover solo necesitó de 20 minutos para encontrar a la menor. We saw the purple and white pajamas that she had been wearing. She was laying there. She wasn't moving and everybody was just kind of holding their breath. El servicio de emergencias examinó a la niña tras el hallazgo y luego fue reunida con sus familiares. Other than some mosquito bites, she was perfect. It's truly a miracle that she was unharmed.